Wesayeta fezayê NASA Perseverance 402 milyon kilometre rayirşî. Hotaş rayonura dima resa Mars omyone muvaffakiyet o muvar. Waromyayîş wesayet yo talukayo pîlbe. Heme dünya nefesi xu tepişt û enu dem temaşa kerd. Mars'te esayîş û verînê wesayeta feza zî hetê selahiyetkaronên NASA ra neşirbe. Wesayeta feza Mars'te atmosfer, erd û kerayon serdicigêriyena û derheqê enê de malumaton donarî. Hedef beno pê enê zî personê Mars çi tara omeo meydon û sênî omeo meydon rê cewab bigeriyo. Wesayeta feza Perseverance serde yo zî mikrofon esto. Hedef beno pey eno mikrofon vengîk Mars'ı dvêjiyên enî vengîz qeyd biv.